Bàbha Siud, le Christina Butler agus Tina McNaughton. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Tha an cearrach an seo mu dheireadh thall. A-mach à seo tha a' ghrian a' deàrrsadh. Brògan na cuthaige, chì mi air fàire. Bha gràineag bheag a' seinn gu cridheil, ach an uair sin chuala i cuideigin ag èigheach. B' e Mamaidh Gràineag a bh' ann. Am b' urrainn dhut coimhead às dèidh Bìdeag ma thèid mi a chèilidh air fàmh? dh'fhaighnich i. Ma-thà, tha mi an dùil, ars a' ghràineag bheag. Tha sinn a' lorg brògan na cuthaige an-diugh, thuirt Gràineag Bheag ri Bìdeag agus rinn iad às còmhla. Cha b' fhada gus an robh Broc, Sionnach agus Luchag còmhla riutha. Tha mo cho-ogha a' tighinn còmhla rinn airson ar cuideachadh, ars a' Ghràineag Bheag. Glè mhath, ach dè an rud a th' aice an sin? thuirt Sionnach a' sreang air. 'S e mo phlaideag, seo mo phlaideag, arsa Bìdeag le fiamh-ghàire. Tha fios agamsa far a bheil na brògan cuthaige as fheàrr, arsa Gràineag Bheag. Tha mi a' faicinn tè, thuirt Bìdeag, 's i a' dèanamh às mar a b' fheàrr. Till air ais, a ghràidh, arsa Gràineag Bheag, 's iad a' tòiseachadh a' sprogail am measg nan drisean. An uair sin thàinig Bìdeag a-mach na ruith le ite na làimh. Dhutsa, thuirt i làn toileachais. Mìle taing, arsa Gràineag Bheag, ach càit a bheil do phlaideag? Mo phlaideag, arsa Bìdeag. Chaill mi. Gheibh sinn lorg oirre, arsa Gràineag Bheag gu coibhneil, agus thòisich a h-uile duine aca ga lorg. Seadh, dh'èigh Luchag mu dheireadh thall, ach nuair a thòisich i ga slaodadh nach tug an dris grad leum às. Puing! Agus chaidh a' phlaideag suas dhan adhar. Thig air ais, a phlaideag, arsa Gràineag Bheag gu bìodach. Leum Bìdeag air a' phlaideag agus thòisich i a' roiligeadh 's a' biùchail sìos cliathaich a' chnuic. Air do shocair, a Bhìdeag, dh'èigh Gràineag Bheag. Mu dheireadh stad Bìdeag a' cur charan agus stob i a ceann a-mach às na seòmhragan. Ò, a Bhìdeag, arsa Gràineag Bheag, taing do shealbh gu bheil thu sàbhailte. Is caomh le Bìdeag a bhith a' lorg brògan na cuthaige, ars ise le fiamh-ghàire, is iad nan dà làimh timcheall air gach chèile. Trobhadaibh ach am faic sibh, arsa Luchag, is i na deann-ruith am measg an fheur. Chì mise brògan na cuthaige. Ah. Dè fon ghrèin a bha siud, arsa Sionnach. B' e luchag a bh' ann, arsa Gràineag Bheag. Siuthadaibh, feumaidh sinn cobhair a dhèanamh oirre. Bha Luchag air tuiteam a tholl rabaid. Chan fhada gus am faigh sinn a-mach thu, ars am Broc, ach bha e ro dhuilich fhaighinn thuice. Thuit i na b' fhaide sìos an toll. Gheibh plaideag Luchag a-mach, arsa Bìdeag. Sin agad e, arsa Gràineag Bheag. Chuir Gràineag Bheag agus Bìdeag a' phlaideag sìos beag air bheag dhan toll. Thòisich a h-uile duine tarraing agus le aon fhlaod mhòr fhuair Luchag a-mach às an toll. Hurà! dh'èigh iad uile, 's iad a' tuiteam air muin a chèile. Fhuair sinn lorg air brògan na cuthaige agus, arsa Broc le gàire, ach abair thusa latha. Agus abair bana-ghaisgich, arsa Sionnach is e a' toirt sùil air Bìdeag. Coltach ri do cho-ogha, Gràineag Bheag. Le moit, shuidh iad gu dòigheil còmhla 's iad a-nis a' coimhead air adhart ri cuirm cnuic.